Begini baru sempat baca koran, beli koran dari pagi baru sempat kita baca ini. Namanya kita orang sibuk kerja, baru pulang lagi udah malam begini. Koran dari pagi baru kita baca. Makan juga belum ini. Iseng-iseng nih baca koran, siapa tahu ada berita-berita yang viral itu. Nah, ini nih berita viral nih. Telah terjadi kebakaran di rumah sakit besar di Jakarta. 5 orang tewas, 4 perunggu, 3 perak. Buset. Ini kebakaran apa olimpiade? Wah, berita nggak benar ini. Diduga kebakaran terjadi dari kamar mayat. 5 mayat berusaha melarikan diri. Wah, orang udah nggak benar ini. Nggak benar. Udah dah. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Tamu malam-malam. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Pak, lu Dik. Sini masuk. Ayo sini, duduk. Iya bang. Ada apaan ini? Tumbenan malam-malam ini. Udah bang, kita lagi mau nyari kerjaan ini. Oh, jadi lu mau kerjaan? Mau bang. Nah, kalau kerjaan mah ada. Ada. Ada gaji sebulan 1,5 juta. Mau? Kerja apaan itu bang? Jadi tukang kebun, kalau mau. Tukang kebun berat bang. Itu gajinya kagak seberapa ya. Ya kalau lu mau lah. Kita mah cuma nawarin. Nawarin kagak ada bang. Ya ada sih. Kemarin temen juga bilangin kalau mau sebulan itu sekitar 5 juta. 5 juta bang? Iya. Sebulan? Iya. Kerjanya apa itu? Di pabrik abon, lu tahu pabrik abon? Tahu abon mah. Itu ngapain itu bang? Itu di pabrik abon, itu Iya. cuman bagian gebukin sapi dia jadi abon. Hah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Masuk, masuk. Ini masuk, masuk. Ini duduk, duduk, duduk. Iya, Iya, Bang, iya, Bang. Ada apaan nih malam-malam ke rumah, Dit? Jadi gini bang, kayak tiap hari kehidupan ayam gini-gini aja bang, makin susah, makin berantakan deh bang hidup bang. Gimana ya bang ya solusinya biar makin hari tuh makin semangat gitu bang, kerja kemana-mana ngelamar kagak dapet, ditolak mulu, penampilan jelek banget dikata sama, aduh. Itu nasib ya. Gimana ya bang? Jadi ceritanya lu datang kemari malam-malam, lu mau minta pendapat dari gua. Minta pendapat bang. Kasih tahu bang. Kita kasih tahu aja nih ya. Tahu, Bang. Iya, Bang. Ajarin. Kalau perlu pendapat dari gua nih ya. Iya. Apa namanya hidup harus sabar kita. Iya. Cuman begini nih gua bilangin ya. Kalau ada yang baik-baik, yang bagus-bagus, lu ambil, ya kan? Iya, Bang. Kalau yang jelek, pokoknya yang kurang bagus, lu tinggalin namanya, lu buang, ya. Oh, itu iya. kunci orang hidup sukses. Ya. Jadi, Dengerin, coba lu ulangin. Oh jadi yang jelek-jeleknya kita buang, yang bagus kita ambil nih bang. Nah. Nah, udah bang. Sekarang kita jadinya yang cakep-cakep kita ambil aja, yang jeleknya kita buang aja nih. Nah, lu udah ngerti kan sekarang? Ngerti bang? Ya, lu jalanin dah. Oke. Pendapat dari gua, Siap, ya. bang, ya. Makasih bang ya. Udah dengerin. Muka boleh jelek, akhlak jangan jelek. Ya, aku duluan nih, ya. Ya, Bang, Bang. nih, duluan bang ya. Lu mana lu malam? Lu malam ini. Malam. Cari ntar. Ya. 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 Assalamualaikum. Salam. Ini tadi yang apa gua bilangin, lu jalanin namanya. Iya bang. Masih inget kan? Masih. Kalau yang baik-baik, yang bagus namanya, Iya. lu ambil. Kalau yang udah jelek, pokoknya jelek-jelek dah, Iya. lu tinggalin aja, buang ya. Iya bang, iya. Nanti bang, nanti. Jadi kita ambilnya yang cakep-cakep aja, yang bagus-bagus, yang jelek kita buangin aja. Nah, Oke. lu tunggu sini dulu ya. Iya bang. Gua ambil air dulu bentar. Iya. Saya tunggu kemarin. Oh iya, ada Bang Levi kan yang cakep-cakep kita ambil. Kalau enggak yang bagus-bagus kita ambil, yang jelek kita buang. Waduh, ada sendal bagus. Oh iya, kan berarti bener tuh manfaatnya kata dia. Yang bagus kita ambil, yang jelek kita buang. Ini sendal udah jelek banget nih. Wah, tuh bagus tuh sendal. Ini kopi nih, udah gua bikinin. Lu minum dah. Ya. Oh iya, ini ada acara bang. Ini pulang duluan dah bang ya. Kemana sih buru-buru lagi? Oh, ada acara. Pokoknya tadi yang abang ngomongin tuh, Ya. udah dicatat dah. Jadi yang cakep-cakep sama bagus-bagus kita ambil, yang jelek kita buang. Udah. Udah kita pakai nih bang. Oh yaudah, kalau Yaudah, begitu. yaudah bang, pulang ya bang ya. Oh iya, hati-hati Ya, ya. Assalamualaikum. Malam. Jadi ada hasilnya juga. Gua nasihatin orang, orang minta pendapat sama gua, gua ajarin itu namanya, kan. Udah malam juga nih, mau gua benah juga, udah malam. Udah gua baru beli, hilang lagi. Ya, sendal gua. Nah, ini sendal siapa jelek buat ini? Dan jadi sendal si Adit nih. Sendal gua dibawa dia. Wah, sialan juga tuh si Adit. Sendal gua baru beli dibawa sama dia. Bener juga sih tadi gua ngomong emang. Kalau yang bagus-bagus itu diambil, kalau yang jelek-jelek itu dibuang. Tapi jangan sendal gua juga yang dibawa. Waduh,